Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Мүнөөдэр мартын 16, һарын литээр 17. Ням үдэр. Хүхэ бишэн үдэр, хоёр хара мэнгэтэй, галда һуудалтай. Дэбжын мүшэн 12, жэжын мүшэн 13. Мүнөөдэр хадаа буян үйлэдэхэдэ, үргэл хэхэдэ һайн. Эрдэм ном эхи татахада, дүүргэхэдэ ехэ һайн. Шэнэ дасан бурха рамнайлхада һайн. Шэнэ тушаал абахада һайн. Бүхы һайн буян үйлэдэхэдэ һайн байха. Нүхэртэй болоходо муу, түрэ наада наадахада муу. Луу жэлдэ ехэ һайн, бэшэ жэлдэ һайн байха. Үһэ абахада муу, нюур шарай муу болохо гэхэ. Харгы замда гарахада һайн. Булта амгалан тэнюун, элүүр энхэ һуугты, баяртай.